tikaonato chithunzi cha dada chimene chikusewera pasikini pa topo. Adada amene oti kuyankhula pano ndikuti athapidwa ndi polisi ya ntcheu ndithudi agona muchitoposi kuntcheu kumeneko. Enabe kumazakhala ndi mafunso kuti dadawo awatapa pa mlandu wanji chachitika chenicheni ndi chani kuti akatheredwa mchitoposi cha polisi. Ayi ndithu makosana nkhani yake ndiona kuti tikaonesesa bwinobwino chithunzi cha dada amenewo ali ndi ndalama m'manja. Of course iwo dzina lawo ndikuti ndi Patrick Yacobo, zaka zawo zakubadwa ndikuti ndi 25. Kumudzi kwawo ndi boma limene la ntcheu kumano mudzi weniweni umaziwika zonena kuti Dzole. Mfumu yaikulu ndikuti ndikwata ine. Ndeno chimene chinachitika ndichonena kuti timadziwa kuti misika ina makamaka ya m'maderamo imakhala ndi specific tsiku limeneno limakhala msika. Ndi dzulo kumene kuti kuntcheu kuli msika uja umene umaziwika zonena kuti Mphate. Ndi ada amenewa monga siku la msika anapitatu kunsika kumeneko. Komano cholinga chawo akuti amafuna kugula foni pogwiritsa ntchito ndalama yoti ndi counterfeit. Of course akunena zoti ndalama zonse in total azaziwerengera ndikuti zinali zokwana 250,000 malawi kwacha. Pano ndikuti ya fake. Ndi akuti atafika pa msika umenewo anapeza shopu ina yake imeneno amagulitsa mafoni ndi zipangizo zina ndi zina zokhuzana ndi mafoni kumeneko. Ndi adawo atafunsa foni imene amafunayo mwini shopu ndikuti anauza mtengo kuti foni imeneyo mtengo wake unali 200,000. Ndi zikuoneka kuti after atanenerana kuchoserana bwinobwino ndi pameneno ndalama imeneyo imazafika pa 254,000 malawi kwacha. Posatira pamenepo ndikuti Patrick anatulutsa ndalama kulipiratu mwini foni ndi cholinga choti atenge foni anyamukeno azibwera ku nyumba. Of course pasi pa mtima amadziwa zonoti ndalama imene wapititsa kumeneko fika kuti 250,000 ndi imene inali ya counterfeit, pameneno 4,000 ndi yomwe inali ndalama yeniyeni. Ndi zikuoneka kuti anayisanja mwakadolo kwambiri ndi kuti pamwamba anayikapo 2,000 pansi ponso ndikuti anayikaponso 2,000 pakatipo ndikuti anasanja ndalama za fake izo. Ndi atapereka kwa mwini shopu kuyamba kuwerenga ndalama zija nazadabwano kuti ndalama zinazi zikuoneka kuti zodabwitsa kwambiri zikukayikitsa kuti zitokha za fake. Komano samasimikiza kuti ndalama zimene za fake. Ndi anayitana mnzake ameneno ndi neba omwenso naye amapanga business yake kumeneko kumoza amwene tabwerani mundithandizeko kuona ndalama zimenezi zikundikayikitsa kwambiri tawerengani muone kuti ndi ndalama zolondola kapena ndi counterfeit. Ndi munthu uja atayamba kuona ndalama imeneyo anazindikira kuti ndalama zimene za fake. Ndi Patrick ataona zona kuti mazi achita katondo anayamba kuwazika kuthawa. Ndi after kuwa ndi mix siku la msika chani pali anthu ochuluka anamuthamangira ndikuti kumugwandira Patrick after ndikuti kumfunsa mafunso awiri atatu pano paja ndithu analanda makhacha a size yake mpanikiza ndi mafunso kuti zokhala bwanji pamene amapanga confess kuti amazindikira zonena kuti ndalama imeneyo ndi fake. Basi noto anthu sanachedwe ndikuti kumusenza pamenepo ulendo naye pantcheu polisi pajasi patali kwenikweni. After ndikuti polisi apolisinso kumulemba statement kufunsa mafunso awiri atatu pamene amapanga confess kumene kuti ndalama imeneyo ndikuti inali ya fake. Apolisi onso ndikuti anapanga confirm atawerenga kumeneko kuona zoti ndalama ya original ndikuti inali 4,000, the rest 150,000 ndikuti no inali ya counterfeit. Ndi paja ambiri timadziwa bwino kuti polisi ya ntcheu ili ndi amene amayankhulira amene watunda Jacob Kembo amazasimikiza zona kuti Patrick ndikuti amusunga muchitoposi mwawo nkhani yake yokhuzana ndi kupezeka ndi ndalama za fake imeneto ndi mlandu woyamba komanso kupita kukagula chinthu akuzindikira zonena kuti ndalama zimene akagwiritsa ntchito kumeneko ndi za fake. Ndi akuti anyamata awo ali pa ground kuthamangisa mapepala akachoka pamenepo ndikuti amutute Patrick apite naye ku bwalo la milandu kumeneto akuyembekeza kuti avomere kapena kukana kumeneko. Ndi paja timadziwa kale kuti penal code imafotokoza bwino nkhani yokhuzana ndi kupezeka ndi ndalama za fake komanso kupitatu kukagwiritsa ntchito ndalama za fake kukuzindikira zona kuti ndalama zimenezo za fake. Makamaka tikapita pa chapter 7 article 1 imafotokoza bwino penal code nkhani yokhuzana ndi zimenezi. Tikapita pa section 374 imafotokoza kunena zona kuti kupezeka ndi counterfeit money komanso kumafuna kugwiritsa ntchito ndalama zimenezo ndi zophwanyatu section imeneyi. Ndipo ili ndi zotsatira zake zilango zake kuti ukapita pa court amatha kugayira zaka zako kumeneko zisanu ndi ziwiri ukugweba ukayidi
wakalavulaga. Komanso tikapitira musimo makamaka pa section 373 imafotokozaso bwinobwino kunena zoti ndi mlandu ufunato kumakagula zinthu kugwiritsa ntchito ndalama yoti ndi ya feki, and ukuzindikira kuti ndalama imeneyo ndi ya feki zikatero munthu amatha kukupasa zaka zako ziwiri kapena zitatu ndekuti uli behind the bars. Komanso nkhani yokhuzana ndi kuchudwa ndalama kuti no basi kaya kumapanga print kaya kumamenya masenga anje kumakhala ndi ndalama za feki. Section 381 imafotokozaso bwinobwino kunena zona kuti kuchudwa ndalama ndekuti ndi mlandu. Akumbwandira ngatito mmene zakhalira pamenepa ndi Patrick zitha kupeza zoti akugeraso zaka zako zokwana ndithu zisanu ndi ziwiri kuzulaso magobo ndekuti kundende kumene. Ndebe mafunso kumazakhalapo kuti kodi Patrick Yakoboyi ndalama imene anayitenga kuti fato pakwene kukhala sosi ya ndalama zimenezi palipo pena pake pamene anazipeza zinena zoti kwazoleko iye ndithu ali ndi access ya printer zimashini zina zake zoti amakhala akudinda ndalama ngati zimenezi, kapena ena ake anampanga supply, kapena ena ake anamuyimbaso nyimbo paja timaziwa bwino kuti kuli asizinatole ena ake anangoti mbwe masamba mchezomo makamaka pa Facebook penanso timatha kumaona ma WhatsApp group mulito asizinatole ena ake amene amabwera ndi dzina loti ati asing'anga amakhala kuyika mapost osiyanasiyana basi noto kumayimba nyimbo pamenepo. Ayayi ngati mufuna chikoma wallet ayayi kuli acinasendawana zambirimbiri pamenepo zamabodza amakhala akunena pamenepo, ndi amakhala akuyika zimapost zina zake ndekuti nokwenako kuli zimasaka za ndalama mabandulo a ndalama zochuluka zosiyanasiyana zakumalawi kuno penanso ndithu kumayika ndalama za maiko ena ngati ku South Africa. Ndi akumana ndi anthu oti ndi atulo akubonda amapeza zoti akusisika ndi zimenezo mapeto ake amapeza zoti pachitika transaction, ndi nthawi zambiri transaction imene imachitika ndionena kuti amatha kumawauza zoti achulukisira ndalama anthu amenewo ndekuti apereke ndalama zawo zabwino kumpasa msing'anga amenewo. Msing'anga uja amapeza zoti akutenga chithumba ngati chimene chisaka chimene kumpasa munthu ayayi ndithu ndalama zija akuchulukisira ndi zimenezi. Mapeto wake nkumene amazazindikira zona kuti atenga ndalama za feki zino ngati zimene zimakhala zikuchitika ndithudi. Oyayi pali asizinatole naso amene amakhala akuchudwa ndalama ngati zimene kumazipanga supply kwa anthunso obonda ngati amene. Anyway, poti china chonse chimene timachita chimakhala ndi dipo, ndi Patrick akumana ndithu ndi dipo pa zimene anachita. Force nkhani ngati imene siyachilendo kwenikweni makamaka mu chaka chimene cha 2026 pati utengani mbuyo pang'ono panali pa 26 January chaka chimene cha 2026 mwaumbwira bwinobwino ku Kasungu lisiso inazatapa michana inake kumeneko imeneyo imakhala ikudintira pali kwa shopu ina yake. Michana imeneyo inalipo itatu omweno maina awo anali Christopher Banda, Vasco Luhanga komanso John Ponera. Magaya amenewo akuti anayamba kunyetsa mowa pali kwa shopu panepo ku Kasungu, ndi atawerenga biro mwina wake wali kwa shopu inazakwanatu ndalama yochuluka kwambiri akuti inali 378,000 malawi kwacha, ndi mwina wake atayamba kuyitanisa ndalama kwa madola amenewa anapeza zoti aite kupasani kugwisa ntchito mobile banking kandi kuti atomaneka ndi mphamvu amenewa ndi zimene amakhala kufotokoza anthu amenewa. Ndi kenako anazangobwera ndi stole magazi amenewa kumuza mwina wake uja kuti network ikuchema mapeto ake ndikuti iwo ali madollars nangosololatu $100 kumpasa mwina wake uja kuti usunge ndalama imeneyi. Chomwe chichitika nchona kuti tipite kaya pa ATM tikapanga withdraw ndalama kamabwera kumeneko tizakupasa ndalama yako chifukwa iyi sitingalolere kuti ukhale nayo tidzapfuliretu ndalama yathu. Basi noto madola amene anamupeza zoti amenya kona ulendo unali omwewo. Ndi mwina wake uja atazo zoti magazi amene amuyimba nyimbo anazathamangira pa polisi ya kwa Kasungu after ndeti polisi kuyamba kapanga track magazi amene amapeza zoti ambwandira kwapana mutu pamene amapeza zoti aulula zoti anali ndalama yochuluka ya madollars imeneyo komano ya feki atayiwerengeratu yonse in total inkakwana 7,300 USD sinalito ndalama yamasewera mamita ochuluka kwambiri. Of course ndekuti anali ma 100 notes okhaokha USD. Tikupeza kuti magazi amenenso akuseweza padakali panopa ngati sanapasidwe mapero ndi zina zotero. Eneyo zimakosana nkhani zake ndi imene sizikuyendera sizoti mwini maganizo pa nkhani imene pamene tona zoti chawo polisi ndekuti atapa Patrick Yakobo ameneno amafuna kugula foni pogwisa ntchito ndalama za feki ndalama yake yokwana 254,000 malawi kwacha. Ati maganizo alipo kufotokoza na comment section umulemekezaso maganizo anzathu. Sewole panga like video ine komanso panga subscribe channel imene ya Fox Ma News eti njongati nkhani zambiri zikamachitika ndero zitakufikirani mosavuta.